Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Wah, ada yang jemput, Peng. Lihat, coba itu pengemis ada yang jemput. Asli masih penasaran gue, Mang. Besok kita paranin aja, Mang. Kalau bisa kita main ke rumahnya. Siapa tahu dia kasih rahasianya. Wah, boleh tuh, boleh. Buset, lu ngapain di sini, Lan? Lah, lu ngikut lomba juga, Den, Lai. Iya, lu ngapain di sini? Wah, dia mau pancing juga, Lai. Lu mancing juga, Lan? 5 kilo yang kena, Den. Buset, lu dapet yang 5 kilo juga, Lan? Iya, ngikut lomba juga gua. Lu udah dapet? Kagak di kandang, kagak di Galatama. Kupingnya kagak beres ini dia. Lah, iya bener itu, Den. Gua aja pakai bala-bala umpannya. Oh, ah. Udah tuh kasih panitia, Den, ikannya. Iya, semoga aja 5 kilo lebih biar bisa menang. Nyak, kau kangen, Nyak. Nyak, maafin kau ya, belum sukses-sukses juga sampai sekarang. Iya, Nyak, kemarin kau ketemu orang yang mukanya mirip banget sama Kauk. Dia baik buat Nyak sama Kauk. Kauk dibagi duit buat beli nasi padang sama dia, terus dikasih motivasi juga. Tapi dia pengemis juga, Nyak, sama kayak Kauk. Mang, ayo Mang. Iya, Meng, tungguin. Gimana, Bos? Ada perubahan nggak setelah nyamar jadi pengemis? Kayaknya kagak dah. Karyawan-karyawan kita kayaknya nggak peduli sama nasib orang lain. Padahal kemarin saya udah totalitas banget jadi pengemis. Gimana kalau kita uji karyawan sama jabatan, Bos? Saya yakin karakter asli mereka bakal keluar. Wah, ide bagus itu, Pak. Ya udah, saya susun rencananya. Nanti langsung saya realisasikan. Oke, siap, Bos. Andeca, andeci, ya bola, bola bekel. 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 Wah, ini Lai, pengumuman pemenangnya. Baca, Lai, baca. Juara 1, Asmilan dengan perolehan ikan 5 kilo 7 on. Juara 2, Marjuki Isnain dengan perolehan ikan 5 kilo 5 on. Buset dah, Milan juara satunya. Budek-budek cakep juga rezekinya ya. Juara 3, Iman bin Gojali. Wah, nama gue tuh, Lai. Dengan perolehan ikan 5 kilo 4,9 on. Wah, bener-bener kagak menghargai gue, Milan. Untung masih juara 3 gua. Kalau kagak dapet gelar juara mah abis Milan, gue patah-patahin jorannya. Buset, sadar diri, Den. Kita kan masih pemula. Dia mah pemain Galatama dari season 1. Udah mythic glory dia mah. Abis ah, gue kesel. Gue sampai 4 kali nyemplung ngakalin ikan. Dia yang juara 1. Makanya besok-besok beli tangguk, Den, biar kagak nyemplung dulu buat ngangkat ikan. Kagak kepikiran gue beli serokan. Besok gue lengkapin ah semua alat pancing gue biar dikata pro. Prokol. Udah yuk, ambil hadiahnya. OTW, mayan 1 juta. Oh, jadi Ani kuliah di luar negeri. Pantes abang ditinggal. Untung ditinggal, kalau masih di sini mah. Kasihan po Aninya, Mang. Rungkat mulu kalau ketemu elu. Hihi. Berisik lo, nyambung aja lo ke kabel cesan. Hihi. Oh iya, abang tinggal di mana sekarang? Abang kagak kemana-mana, Neng. Masih di sini-sini aja. Oh iya, Neng. Neng kerja apa nerusin kuliah? Kerja lah, Bang. Ani kerja di perusahaan minyak urut milik Cobra Group, Bang. Lah, jadi apanya, Neng? Ane kerja di bagian administrasi, Bang. Wah, megang duit mulu dong, Pok. Diam lo, nyampur aja lo, kayak semen. Mang, kebanyakan makan daging kambing lu ya? Marah-marah mulu. Udah. Oh iya, Abang udah lama jadi manusia silver. Baru 5 hari nih, Neng. Kemarin-marin mah jadi siluman. Niatnya sih sembari nyari kerja yang lain gitu. Serius, Abang mau kerja? Serius lebah ini mah. Emang ada perusahaan yang mau nerima ijazah SMA, Neng? Banyak, Bang. Tapi kan sia-sia kalau nggak ada orang dalam. Nah, kalau ada referensi kan ijazah baru bisa kepake, Bang. Wah, bener juga ya. Ya udah, Neng, mau Neng, mau. Saya juga, Pok. Bagian dah, saya ngangkat-ngangkatin minyak juga kagak mengapa. Buat tukang pijat juga kagak mengapa, Pok. Lu jadi samsak tinju aja, Meng. Mayan, Meng. Kalau bos-bos lagi pada kesel kan bisa buat pelampiasan muka lu. Wah. Au ah. Ya udah, nanti Ani coba rekomendasiin deh ke bos Ani di kantor. Ya udah, Ani izin pamit ya, Bang. Soalnya udah sore. Oh iya, ini makanannya udah Ani bayarin, Bang. Oh, satu lagi. Ini kartu nama Ani. Yaudah, permisi ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, jadi pengen nyanyi gue. Ani, mengapa kau pergi? Wow, ku rindu padamu. Wow. Andai dulu dia kagak pergi, gue yakin udah jadi bini gue, Meg. Kagak mungkin. Di awal aja udah dipisahin biar kagak jodoh. Apalagi ditemuin pas momen begini. Allah pengen lu sadar, Mang. Allah pengen lu sadar diri, Mang. Buset, iya juga ya. Tapi gak apa-apa dah. Mau jodoh kek, kagak kek. Yang penting dia baik sama kita, Meng. Dah, masih teman kagak ya dia sama gua? Yoi, semoga aja beneran, Mang. Bisa kerja di tempatnya dia. Amin. Ayo ah, cabut. Gacot, Mang.